Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من غسل مسلما», велла волу шен бусалба ваша вуй и лийчина волу стаг, «فكتم عليه», цунна тӀехь долу сакхт дуй, муьлхха а сакхт, и цо хьулдахь, «غفر الله له», оцу стагана Дала гечдийр ду боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «أربعين مرة», 40 раз. 40 раз. 40 раз цо дина долу къинош дуй, цуьнга гечдийр ду боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «ومن حفر له», цуьнан каш даьккхина волу стаг, «أجري عليه», цунна ял ю боху, хьо валлалц хӀокху хӀусаме чохь Ӏийр ву аьлла, цо цунна цхьа хӀусам лаьцна, ахча делла, или шен хӀусам цунна дӀа а елла, и чу чохь Ӏайча мел ял хир яра боху. Иштта ял хир ю боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, каш даьккхина волу стагана. «إلى يوم القيامة», къематде даллалц, ойла ца белла. Мел чӀогӀа ду иза. Вай махкахь и хӀума дац, и нахехь дисна. И бохург ду аьлча, кхечу махка хьаьжча, Ӏарбойн махкахь а каш доккхуш, велла волу стаг лийчавеш, фирма хьайиллина цхьа бригада ю, шен за это ахча а оьцуш. Каш даккхарна ахча а оьцуш, кхечу махкахь иштта ду. А вай махкахь и хаза хила долу гӀиллакх, и адамалла вай махкахь йисна. Стаг вала ма-веллехь, цуьнан лулахой, цуьнан гергара нах дӀа а боьлху, цара каш доккху. И каш доккхуш берш вай кегий нах бу. Царна мел йоккха ял ю. И дуьнен чохь цхьа хӀусам оьшуш стаг вац, ахь цунна хӀусам елла, или ахь цунна хӀусам лаьцна, ахь чу чохь Ӏайча мел ял хир ю. Иштта ял хир ю боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, каш даьккхинчунна. «إلى يوم القيامة», къематде даллалц. Ойла ца белла. И ял хир яцара тахана, вай цхьа фирма хьайиллина, оцу балхана цхьа фирма хьайиллина, цхьа бригада а хӀоттийна. Цара оцу шайн балхана дуьхьал ахча хьаэцча, царна и ял хир яц. Кхетий? Илсханчу Хьаьжас аьлла бахара, Дала къинхетам бойла цунна. Йоллий, яллий шиъ хир яц шуна, аьлла бахара цо. Йоллий, яллий шиъ хир яц шуна, аьлла. За работу ахча а оьцуш, юха Делера ял а оьцуш, не будет, аьлла бахара. Илсханчу Хьаьжас, Дала къинхетам бойла цунна. Иштта хӀума ду. Цундела каш даккхар деза ду Далла гергахь, йоккха ял йолуш ду. Дала декъал дойла. И хьадис дийцина, Хьакимас дийцина иза, ю и имам Хьакимас сахьихь ду аьлла иза, имам ЗахӀабис и бакъ ду аьлла, цо и сахьихь ду алара. Иштта достоверный хьадис ду-кх и.